Mana modalnya lu, Li? Udah deh, Bang. Udah pakai aja mun mau emas kayak mau amin, kalau emang kurang berat kang bakso tuh gua kalungin di sini. Tapi kan tadi kata Pak RT dia punya mertua Abang. Ya. Mana keluaran nyuruh ngepel noh. Buset. Lurah tega amat nyuruh orang ya. Apa ada pembantu di kelurahan? Lah, biasanya kan lu. Saya dari sini mau langsung kuliah, Pak RT. Asmara tiga rasa bercinta, manis, asam, dan asin. Lagi-lagi bercinta, tiga-tiga punya yang senyum, yang marah, dan cemburu, tapi asik. Mak. Begini dalam asmara, lagu cinta kita yang manis, yang asam, bisa asik, tapi sedap. Rasanya kadang-kadang gregetan. Bang Mali. Kenapa, Min? Buset! Angus dah, angus dah. Angus dah. Bang Mali kenapa sih Aminah dipanggil ke sini? Emangnya Aminah mau diusir ya dari kampung Bengek? Siapa bilang? Aminah serius, Bang Mali nanya. Ah, Yang bilang mau ngusir Aminah siapa? Banyak yang pada bilang kayak gitu. Biar aja mereka bersiul. Emangnya bohong tak bersiul? Mayu tinggi gua cakak-cakan amat sih ya. Enggak kok. Begini, Min. Mina jangan terpengaruh sama omongan orang. Selagi ada Mina di sini, abang tetap nggak kemana-mana, Min. Emang abang mau? Apanya tuh? Mine. Abang? Heeh. Wah, abang sih mau. Seumur hidup, Bang. Jangan timbang seumur hidup. Dalaman lagi dari sumur abang masih mau. Percaya nggak, Min? Asal Mina tahu aja. Jangankan suara Mina, burung bunyi. Abang kira suara Mina, percaya nggak? Ya ilah, Mina disamain sama burung. Ibaratnya gitu loh. Oh. Burung apa, Bang? Ya, burung apa aja yang kira-kiranya seimbang sama... Aduh. Untung aja dah, untung dah. Untung kenapa? Aduh, gimana ya? Ini Abang, nih. abang ngomongnya ngadep Mina dong, ngadep Mina. Iya. Ntar dulu ya. Takut ada yang ngintip. Nggak ada, Bang. Ya, karena orang suka-suka macem-macem. Yang namanya orang, coba bentar. Kayaknya nggak ada ya. Nggak ada. Sekarang abang mau ngomong serius. Memang Mina nggak berencana mau kawin lagi? Sebenarnya sih ada, Bang. Terus? Cuman kayaknya Mina takut, Bang. Takut disakitin lagi. Mina udah kapok deh namanya sama cowok. Ya sudah berhalus sudah lah, tapi kan belum tentu. Lain kopi, lain gelasnya. Ya kan, lain orang, lain lagi tipenya. Iya kan? Emang masih ada apa, Bang, tipe cowok yang setia gitu, Bang? Ih, si abang mah. Ya, kayaknya setiap abang ngomong itu ada yang mau sama Mina. Cuman orang itu ragu, takut ditolak. Siapa yang mau nolak? Perahu. Ya, takutnya orang itu mau ngomong masalah cinta dengan Mina ini, Mina tolak. Kan orang itu jadi kecewa, Min. Coba. Ini sih orangnya ya, katanya sih nggak beda sama ngelihat itu orang, nggak bedanya ngelihat Haji Muka Oma Irama. Bedanya sama sama dia itu. Cakep deh orangnya. Ah, ibaratan makan alpukat taruh dalam kulkas. Manis adem dong laki. Siapa sih, Bang? Ya, Mina jadi penasaran. Iya, abang juga jadi bingung nih ngomong. Aduh, gimana ya? Orangnya kayak gimana, Bang? Ya, kayaknya orangnya putih, bersih. Hatinya halus banget. Aduh, Bang, itu dia yang Mina cari, Bang. Mana, Bang? Kayaknya si orangnya nggak jauh dari Mina, nanti Mina tahu sendiri orangnya. Nggak jauh, terus berarti kan deket ya bang? Kayaknya Deketnya semana bang? Ya, sejengkal keliwat, semeter keliwat. Berarti siapa ya? Masih si Mina nggak paham yang mau bicara itu. Bener deh bang, Mina nggak paham bang. Ya cobanya yang di samping Mina siapa? Yang di samping Mina pos kamling. Coba aja yang hijau-hijau siapa? Yang hijau-hijau kayaknya daun bang. Bisa begitu. Daun apa ulet bang? Hijaunya sih hampir sama daun, tapi Oh, gitu. pembicaraannya yang kira nggak jauh sama Mina. Abang jadi marah. Ah, Mina tahu, Mina tahu. Juga punya siapa ngomong. Mina tahu. Tahu? Hah? Buaya. Hah? Buaya hijau kan? Ya salah tafsir dah. Salah dah, salah dah. Habis siapa? Buaya tahu buaya lelaki Iya. Iya. yang dekat. Ah, berarti Bang Mali. Emang Bang Mali cinta sama Mina? Oh iya, misalnya si Mina. Tapi maaf loh, Apa-apa. sebetulnya abang sih kayaknya dari pertama datang waktu pelaporan juga abang mau ngomong. Tapi kayaknya gimana ya? Abang kan takut Mina nggak cinta, abang kan jadi kecewa. Sebetulnya abang masih punya tanah hampir 4.000 meter, Min. Banyak bener. Ya, bukan ngomong sama tanah turunan. Emang dibeli sama pabrik sekarang. Ya, sama juga bohong. Iya emangnya bohong. Tapi kan yang namanya cinta bukan karena tanah kan, Min Iya ya? sih bang, Ayo juga nyari cowok tuh yang hatinya baik, nggak perlu cakep. Contohnya nih kayak Bang Mali nggak cakep. Hah? Tapi hatinya baik bang. Ah, omongan lu patah itu, Min. Bikin kaget. Tapi kan udah dipuji bang, udah dibilang cakep. Puji gimana? Tapi lu kata jeleknya sampai parah begitu. Ah, si Ya. abang mah ngambek. Masalah cinta itu jangan dilihat jelek dan cakepnya. Kebahagiaan hidup rumah tangga saling cinta menyintai. Ya kan? Iya. Ada patah bibir merah, bibirku hijau, mateng di puon. Min, ngomong-ngomong, abang kayaknya nggak bisa ngasih apa-apa. Hanya tanda mata dari abang ini. Abang mohon supaya Mina terima deh. Ih, bagus bener bang. Ini boleh beli dari mana bang? Hmm? Boleh ngambil dari mana? Nggak usah ditanya, kan toko emas saudara abang. Abang pakein dong bang, digituin bang. Masa? Ini emas berapa? Berapa karat ini? Nggak tahu. 28. Bu, 32. 32. Aduh, indahnya bukan main-main. Abang makasih ya bang ya. Iya dong. Kayaknya gimana selama abang kasih itu rasanya? Jadi tambah-tambah sayang bang. Jadi Tambah sayang? sayang. Enggak, ntar cinta sama kalungnya abang dibuang cara begitu aja lagi. Enggak kan? Enggak. Tapi abang pinter deh milih kalungnya sama-sama hijau bang. Nih, asal. Biasa bener. Mertua lu nanyain. Tuh, tadi anak gua, sekarang mertua gua nanyanya. Mertua lu kehilangan nih. Mertua lu kalung hilang. Iya bang, ih. Ini mending cariin. Ini Masa si Mina dikasih kalung mertuanya? Ini anak RT gua kampak sini. Lu di mana kayak ngomong begitu? Ini. Iya. Kalung mertuanya itu. Barusan dikasih tanda cinta katanya. Mertua lu nanti bagaimana, no? Biar dia modar. Bukan, Min, jangan dengan Pak RT, Min. Bukan. Abang dasar laki-laki. Pak RT, gimana dong? Kalung apa emang ini? Kalung, ya. Lo enteng begini. Galen. Katanya 32. Hah? 32. 32 mah apa? 32 mula. Ini kalung mertua lu ini. Yang mana nih sepuh? Enggak, mertua saya mah udah nggak apa. Yang mana nih sepuh ini? Ini kan, ini kelapa jati. Ini mertua. Sepuhan. Ya, di mana modalnya lu, Li? Udah deh, Bang. Udah pakai aja mun mau emas kayak mau amin, kalau emang kurang berat Kang Baso tuh gua kalungin di sini. Tapi kan tadi kata Pak RT dia punya mertua abang. Emang mana peluangnya nyuruh ngepel noh? Buset. Lurah tega amat nyuruh orang ya. Pernah ada pembantu di kelurahan. Lah, biasanya kan lo. Saya dari sini mau langsung kuliah, Pak RT.